1660 ইংরেজি বিশ্বও বুবাগ্রা গোবিন্দ মানিক্য ত্রিপুরানি সিংহাসন আসুখা আবনি বিশা উল 1661 বিশ্বও নক্ষত্র রায় 17 মানিক্য উপাধি নাউই সিংহাসন আসুখা আবনি বিশিদক উল 1667 বিশ্বও 17 মানিক্য থৈমানি উল বুবাগ্রা গোবিন্দ মানিক্য হাইনো হাই তাইওয়াইসা ত্রিপুরানি সিংহাসন আসুক ফিকা Bayapsong, dinini o video sing nailenai bubagra Gobindo Manikoni laibuma part 4 video. Bubagra Gobindo Manikoni molo Mughal Samrat wngkha Aurangzeb. Laibumao Aurangzeb no Mughal Samrajyoni paithakni jotoni sai sarboshreshtho raja hinai sajakha. Ajorao bono Bharatiya Upamahadeshni jotoni sai khomota gwnang raja. Bono khushi khlaina bagui bubagra Gobindo Manikyo bisi burum no mayong magburui maro horo abo simiya Mughal rok Tripurani somotol thai rok bo dokhol khlaikya nei Sriraj malao swijak tongo 17 Manikyoni bwsalani bumung wngkha Utsob Rai bokhe ksang tongnai borok Bowan Chogo Raja Khoro tongui Bodrpod nugui bokhorok tungphlaui tongmani sai Mughalni Nobabni dorbaro Tripurani agent wngui ksang tongmani no chao hwnui bubagra Gobindo Manikyo bo bini awan sokma twino Utsob Rai no Nobabni dorbaro agent chongui rohorka tai Rotonnogor Porgona Kadba Porgona Pedrabad tai Amirabad Porgona amsaino bono bagui rkha abo bai Utsob Rai kha kjangjagui Tripurani agent wngui Nobabni dorbaro tongui kha bo dakao nok tangui bini nukhungni borok rokno aro tlangui tonai kha bini bongsorok tabuk bo dakao tongo hinai Sriraj malao swijak tongo bubagra Gobindo Manikyoni molo kwbangma pukhiri kotor khurmarok mutainok tangmarok jeng nugo aboni bisingo Sitakundni pukhiri Tisna Porgonani Patisa Kamini Boido Bazar ganao kaisa pukhiri Kosoba thana amsayo khobjak kaisa pukhiri kotor eba digi a pukhiri mung Gunosagor bubagra Gobindo Manikyoni bihik bubagra je Gunaboti ni mungui no a pukhiri ni mung Gunosagor wngkha abono karibo 14 gram amsayo tabuk thanani ganao tai kaisa pukhiri khurlangmani a pukhiri ni mungbo Gunosagor no tobokhe abono Gunomanikyer digi mungui bo sinijago bubagra Gobindo Manikyoni bupayong kusuni bumung wngkha Jagannath Thakur bobo haino bubagra Gobindo Manikyoni molo kwbangma pukhiri kotor khurlangkha aborok wngkha Tisna Porgonani Keskimura Kamini kaisa kotorma pukhiri aboni bumung wngkha Jagannath digi Kumillani simi 14 gram thangmani lamani salka eba pugla phasingo klaio a digi Jagannath Thakur Udaipuro bo haino kaisa pukhiri khurkha aboni bumung bo haino Jagannath digi no tobokhe abono puraton digi mungbai bo sinijago Tisna Porgona amsayo kaisa kamini mung Gunaboti aro tabuk kaisa railway station tongo a rail station ni mung Gunaboti abono karibo tabuk aroni Gunaboti Degree College Gunaboti Alfarabi High School Gunaboti Bumi Office Gunaboti Jame Masjid Gunaboti Union Gunaboti Medical Center abo hai kwbangma mungrok Maharani Gunaboti ni mungui no pharjakha bubagra Gobindo Manikyoni molo bubagra je Gunaboti swnamlangmani kaisa mung gwnang wngkha Gunaboti Mondir eba Gunaboti Group of Temples 1590 শতাব্দ bisini bosak talo abono swnambai joto lukurokni bagui khulogui rwjakha bubagra Gobindo Manikyo Chandrasekhar Porbot eba Chandranath Tirtho kaisa mot swnamui aro Shivlingo kai kabukha Udaipurni Jagannath Mondir bo haino bini molono swnamjakha abono karino Brahmon Kaji tai Pandit rokno jaga bagui rwjakha Bayapsong bubagra Gobindo Manikyoni laibumani kogrokno sawi sabaya bini laibumani part 5 video datino tubi phainai naroni bagui tinini bagui asuk nongsitung jotono hambai